enemy to just say, but I know that they just be jealous. I'm feeling your love deep in my soul, but I can't be I don dey think about you. I'm doing things E dey make me dey wonder because you love me so, so tender. But now I am darling, 'cause here is so, so boring. For a very, very long time, I don dey shiver, shiver. And e be like say na fever, I dey catch cold. Oh, you not tomorrow. See, I dey catch cold. Oh, you not tomorrow. Baby, I dey catch cold. Hey, oh, you not tomorrow. Baby, I dey catch cold. Wahala don come o. Harmattan dey do me o. Baby, I dey catch. I dey come. Una good evening and welcome on top the Night Show for Wazobia TV channel 195 on top StarTimes. But I beg, I say make I ask one question. Play that. I don dey see. Go back, go back. For a very, very long time, I don dey For a very, very long time. My tomato just see. Go back to for a very, very long time. Eh, now e dey come now. E dey make me dey wonder because you love me so, so tender. But now I am darling. Love is so, so boring. For a very, very long time. Listen now. I don dey shiver. Shiver. Thank you. Flavour, you no go school? No, na the fever dey make am shiver. Flavour is shiver. S-H-I-V-E-R. Not S-H-I-V-O. They do leave my Flavour. That thing wey you see so, you want make e rhyme with fever, shiver. Na fever dey do people, abi na fever? Na when people dey sing, na fever, shiver. Flavour, biko next time go school in akwa, akwa na even neku. Oh, it's not shiver, it's a shiver. I don dey shiver. Long time. Na so make I sing am. For a very, very long time, I don dey shiver. E be like chief, chief. Oh. Na so Davido bring song say, "Olosiwo, Olosiwo." They say na all of you. How Olosiwo take be all of you? For Igbo. Anyway, una welcome to the Night Show. Biko, no mind them. Today on top the Night Show, we get as usual, since na Friday, na relationship Friday. Friday when we say we go discuss things wey concern relationship matter. No wonder when ECB dey play, dey play love song. He's in the spirit. Oh, ewo. And of course, as na Friday, Pastor Ihianyi Ejiogu dey for inside studio to follow us discuss things wey today go hard o. Today. Oh yeah, dey wah, wah. Yeah. So all of una wey dey everywhere for inside Nigeria now, make you begin dey set your number now, your phone to fit take Write down your question. E go answer all, all. Just write any question wey you get according to wetin Katim talk now. Any question wey you get on top relationship matter, on top man and woman, e go answer am. Our phone number dey on top your TV now. You go dey on top your TV, make you make sure say you copy am and then call us on top Twitter at W Night Show. Make you follow us, relate on top the show. But wetin go happen be say for the first 15 minutes, we go listen to Oga Ihianyi and make him talk everything wey we wan talk. The topic we go discuss today na how men dey think versus how women take dey think. You know say woman fit see get something wey dey inside the studio when be red. E get as man go see am, e go say no, no be red, na wine. Turquoise blue. Or ox blood. Yeah. E fit cause problem for house o. Or cow blood. Ox na animal. Ox blood, fowl blood. Therefore, cow blood and ox blood is not the same thing. So I for dey say to, so that your language, they no dey understand them. I think say you come speak language now to make am to buttress the point. No, mbo tandanda. Hey, na the color be that. Tandanda. Tandanda. Ani na wana say keden dandararo. Anyi do iro ntro ko wuda na bi keden dandararo. Abu da ke keden dandararo ke do kri na fa ngom mi. Ndandararo, ndandararo. Oya ka ọ na-ekwu. Ndandararo. Ida ga dararo. They do. Anyway, we go gbas small chicken break now. When we come back, Oga Pastor Ihianyi go run dey for inside studio, and then we go discuss things wey be say, in fact, the matter today. Some things you go sit down, you go say, na true. Daddy Patrick that do that thing yesterday. Who be Patrick? Daddy Patrick. Who be Daddy Patrick? Hey, I don't forget. They give Buhari chieftaincy title today. Hey! For inside Abia State. They give am Aka na-egbu agụ one. The hand that kill lion one. Oh, so he killed lion. Oh no, I don't know whether that man not look like person wey go fit kill lion. Very soon they go give Nedu chieftaincy title o. All of us go carry our load. This year, ECB and me, we go enter town. See, wetin dey vex me for all this title matter? They no dey look person give am title. Eh? Oga Buhari no too get body. Eh? Nobody. No, I no talk something wey dem go say I talk bad now. No, no, no. Person like me now, wey big like this now. If you give me, Aka na-egbu ewu one. Aka na-egbu mosquito one. Yeah. Aka na-egbu ijiji one. You know, the hand that kill fly and kill mosquito one. Okay. No, Ado is a future something. Okay, na faith. Buhari odo. Oh, so very soon, you know, Buhari, if he come our house like this, we go give am food. Give am. You see that thing when Uzi Kwendo talk say, wheat, wheat. We go give am eba with afang soup. You go add wheat. You go add wheat. Ye mfi, ekore nye, eno nye, You see say you no know wetin you dey talk. Ekpa nkoko ikon sai. Abeg, make sure no biko. My God. Make we gba small chicken break for here. We dey come back. Our phone numbers go dey on top your TV. Neru to talk. We dey come back. Neru to talk. We dey come. Easy beat, abeg, play something for us. So we dey come back. Play love song. Oh, you not tomorrow. Oh, baby, I dey catch you. I don dey shiver. Oh, you not tomorrow. Hey, baby, I dey catch you. Oh, you na na na. I said, baby, I dey catch you.